Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла массеран. Тахана вайна 25-гӀа асаран беттан 2023-гӀа шо ду. Шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити. Шаверг а могуший, маьрший вогӀийла. Вайна стрим TikTok чохь ю йоьдуш, канал Аслан Арцуев и канал Реалити на YouTube. YouTube тӀехь ю вай йоьдуш стрим. Шаверг а марша вогӀийла, шайн комментареш язъе, шайн долчу хаттар де. Вай стриман ссылкаш группаш чохь массанхьа шайн аьтто болчохь дӀасакхосса. Лайкаш йитте. Так, тахана стрим нохчийн маттахь ю. Мавидин, вай байракх, свобода или смерть. Ва алайкум ассалам, марша вогӀийла шаверг а. Такс. Так, так, так. Украинехь тӀемаш дӀабоьлхуш бу, юха дика потеряш ю гӀазкхашийн. Дуьйцур дац аьлла ву со. И шадолуш баларш, иза бакъдерг дийцича, цу баларшех, церан валаршех самукъа ца долу. Единственное, вайн безопасностан, цо ма-аллара, Толстойо ма-аллара. Ненависть хӀума яц, просто инстинкт самосохранения ю-кх вайн. ГӀаскхаш герз буьйнахь дерш. Кхераме бу-кх вайн. Для жизни, для нашей безопасности, вай маршонна, вайн синошна опасно бу-кх уьш. Цундела хета-кх вайна. Дика уьш хӀаллакбича хета, уьш охьаэцча хаза хета вайна. Ца хета цу къизаллех, валарех, оцу хӀумашах самукъа долуш и адам, адамах къа ца хеташ, дера ца хета. Амма хета дийна вай дисийта, вай дайа ца дайийта, уьш байарх. Салам, салам, маршалла ду хьоьга, Дмитрий. Это не год, а состояние познания самого себя. Так, вай хьалгуллуш ша. Амин, амин. Ва алейкум салам, Deutschland. Так. Со шуна тахана Пригожинций, Путинций, ФСБ-но лелош болу пал, сайн мнение цунах лаьцна ала волу. Ва алейкум салам, керла чу мел веанарг шайга марша вогӀийла шу, дешнийн Дала са а йойла. Суна гинарг, хьагуш долу сурт. Украинчий, гӀаскхаший, украинчу курсе балахь, украинчун и хууш долуш санна хийтара суна, хӀинца сан дӀадахана долу картина. Кирилл Буданов бохуш, начальник ГУР ву, хӀана васт. Иза юьхьӀаьржа хӀоттий цара. Цо боккъала а ду бара, что это не постановочный спектакль яц, боккъала а Пригожин бунт хаттеш ву. Боккъала доций и гуш дара, цунах йолу последствеш. Например, Подолякий, Арестовичий бохуш, цхьа ши пророссийский, нохчий къомах къа ца йитчий, нохчий къам хӀаллакдича новкъа хетар доцучий. Ши саг ву и шиъ хьагарехь. ТӀаккха цу шиммо хӀун боху? Нохчийчуьра эскар дӀа а оьзна, Уже прямым текстом хьабаьхьира Подолякун. Украине эскар ара а даьккхина, Нохчийчу дӀа а оьзна боху, Кадыровара дӀахьокхучу дин нохчийн къоман геноцид ян гӀерташ бара. Шайиг спектакль яри, цхьа шеко йоцуш, абсолютно кхечу агӀо хила йиш йоцуш спектакль яри, но и спектакль муха яра? Пригожинс дукха нах ма байиний Украинехь. Пригожин ша 20 эзар саг вийтина боху Бахмут хьаяккха гӀерташ. Ша вийтина ца боху, Бахмут хьаяккха гӀерташ 20 эзар саг вийтина боху. ТӀаккха 100 эзар вийна боху. ХӀара боккха тӀом болабелча дуьйна Украина. 100 эзар муьжги вийна. Оцу наха жоп доьху, хоьтту гӀазкхашка шайн Ӏедале. ХӀун дан дохку шу хӀара, шайн ма-тов чу а хоьхкуш, хӀаллакдеш ма ду тхо, цхьа а бахьана доцуш. Уьш чу хоьхкуш берш, уьш хӀаллакдеш берш, дӀалуш волу Путин ву и приказ. Взять Бахмут, потянуть время, я хӀара де, я важа де боху, шен цхьа политический, шен цхьа играш долуша, цо цхьа цумаш леладо. ХӀинца суна хьагуш долу картина муха ду. Пригожина цхьа бутт хьалха, хӀун яра цуьнан фамилия, Олег Жданов бохуш ву-кх цхьа украинский цхьа блогер, военный волуш хилла, хьалха военный хилла. Цо цхьа бутт хьалха сов иштта яьккхина видео ю, цу тӀехь боху цо, название тӀехь боху цо: «Пригожин выведет войска из Украины». ТӀаккха хӀинца цара долийна долу хӀума, видимо, Путинца, Пригожинца, Путин ФСБ ца хилча, хӀукху хир долуш дац цигахь. И негативный энергия, недовольный, дин Россия ма юй хӀинца тӀам юкъе узина. Байина 100 эзар Пригожино дерий деш верг. Украинчу боху, 220 эзар сов вийна боху Пригожин, украинский эскарно. ТӀаккха дукха адам ду-кх, миллионы нах, миллионашкахь нах бу-кх цу хӀума хьакхаделла, уже хьакхаделла. Чуьра нах байина, лазбина, 200 эзар, 100 эзар вийнехь, 300-400 эзар лазвина, 200 эзар вийнехь, 200 эзар украинчу бохуш дерг бакъдолахь, кхузза доьазза лара мегар ду иштта. Под миллион, 600, 800 эзар лазвина, и страшно яккхий потеряш ма ю Россияна хуьлуш ерг. И цара ца дуьйцу, Ӏада а бина шайн дӀагӀерта тӀом беш бу уьш, дан хӀума доцуш. Шаьш тулар бу аьлла, юкъа а бойла, цунах гӀуллакх ца хуьлуш бохуш бу уьш. ТӀаккха церан барт хиллачух тера ду, хӀинца суна хьагарехь картина дац, иштта ду го-кх суна, суна дукха хӀума хаа ца а вай, из открытых источников интернет чуьрниг бен суна гуш дац. Пригожинс ша мятеж гӀаттийр ю, ша Путин свергнуть вийр ву, цунна шена поддержка е аьллачух тера ду. ТӀаккха украинцаша, хӀинца Подоляку боху, что Путин, Пригожин не такой, муха боху цо, не такой конченый боху, не такой грязный боху. Короче, Пригожин Путинел дика ву боху. Шайн Бахмутехь шайн украинцаш байина волу сага непосредственно. Не такой боху, типа, с ним можно иметь дело бохуш санна, ну, къамел деш. Но планаш украинцашна муха хилла, гӀаьскхаша шайн планаш кхочийна санна хета суна. ГӀаьскхаша хӀун кхочийна план? Суна бакъдерг дийцича, аса украинцаша дуьйцург, бакъволу иштта цхьа барт а болуш, бакъ дуй теша аьлла, сагатдеш вара со, ну, пока бакъ дац и, Дала мукъалахь, цунах хир а дац, что гӀаьскхий и Украине шайн тӀеман ницкъ вайна тӀе берзабан, вай къоман тӀе берзабан. Кадыровари, Кадыровар санна гӀаьскхашна бохбелла болу, цхьа честь, совесть йоцуш болу нах буй, шайна ахча шаьш даьккхичарна, шаьш цӀийно а дичарна, шаьш машен тӀе а хевшичарна, адамах баша а ца беш, адам хӀаллакдеш, адам дууш болу нах буй, Кадыровар, Мудыровар, кхиберш, кхиберш. И нах дӀахьакха болуш хенахь, уьш рано или поздно дӀахьокхур бу, ткъа уьш дӀахьакха болуш хенахь, тӀаккха дин къоман хьакхалур ду иза. Дин къам кадыровцаш дуй, иза важа аьлла. ГӀаьскхашна хаа ма хаьа, вай доций, тӀаккха а гӀаьскхи ма бу и дендерш. ГӀаьскхи хазахета вай дойур долуш бу. Цхьацца болу кадыровара йистагӀа бохуш. ХӀара, извините, аьлла, кху хӀара Ӏадвитта, важа вуьй вай бохуш. И ца аьлларг, я кадыровца воцург вуьй, хьовсур бу уьш. ТӀаккха Путинара хӀун дина? Мегар ду, давай, боху, мятеж гӀаттайо, Путин свергнуть ву аьлла. Пригожине къамел дина тӀаккха. Негативный энерги и байъан болу нах, и шадерг а цу Ӏедална дуьхьал вала веза, шу чӀогӀа ду, вагнерш ду шу, Пригожин чӀогӀа саг а ву, хӀара ду, важа ду аьлла тӀаккха. Пригожин авторитет хьалайоккхуш ю. Цу юкъинца Лукашенко а гӀоьртан, Путин гӀоьртан, ну, с президентами къамел деш ву и. Значит, церан уровне хьалакхочуш саг ву иза. Уже Белоруссия президент вахийта а мега иза, Белоруссия министр обороны вахийта а мега иза, Белоруссия дехьа кхоьссина иза. Хьан хетарехь, Путин вай атомный оружие цига де йоккхий хӀарий бохуш деш долу къамел Лукашенкос хьадаийта и герз бохуш къамел до, шен нападение яхь ша дуьхьал вер ву бохуш цо и къамелаш дара. Хьан хетарехь, Беларусьна тӀелата гӀертачух тера ду Украинера агӀо, укхаза Западера, Польшера, кхечанара. Церан поведение хьаьжча, гӀаьскхи поведение хьаьжча, Беларуси поведение хьаьжча, иштта го-кх иза. ТӀаккха цига дӀавохуьйтуш ву хӀинца Пригожин, цига дегӀавоккхуш ву. ТӀаккха хӀинца цига атомный оружие ю, тӀаккха Пригожин хӀуъа хьадийр долуш, чӀогӀа боьха саг ву аьлла, иштта хьакхайкхина ву, тӀаккха хӀинца цига дӀа а вахана министр обороны я президент Белоруссии хӀоьттича, всё, цо атомный бомба тоха Белоруссин юхатоха езар ю, Россин тоха гӀо лаьцна. Иштта цхьа схема хила мегаш ю-кх иза, дац? ХӀинца массара а боху Украина хӀинца дийца волавелла, Подоляк дийца волавелла, Арестович дийца волавелла, что Украинан хилла цхьа зе ма дац и боху. Ду Украинан хилларг зе. Ду. Во-первых, Украина лийна, Украина юьхьӀаьржа хӀоттийна. Кирилл Буданов са настоящий ю бохуш. Это, почему это настоящий мятеж иштта, настоящий иштта. По-настоящему ду бахара-кх цо и доцца аьлча. Шуна гина хир ю и видео. Начальник ГУР, главной военной разведки саг, иштта хӀума ойла вацара иза, но цо иштта тӀетадеш дара иза. ГӀаьскхашна хӀун пайда хилла цунах? Украинаш юьхьӀаьржа хӀиттабар и цхьаъ пайда хилла цигахь. ШолгӀа болу гӀаьскхашна пайда, ша верг гучуваьккха Путино. Путина и хӀума долийчу хенахь, и штурм Ростовехь, генштаб Пригожинс йолийча, Путин телефон етташ хилла, массаьрга а ОДКБ юкъахь берш буй, Киргизстан, Таджикистан, Беларусь, Казахстан, массаьрца а къамелаш дина цо. Массаьрга а отфутболить вина, цхьана белоруссаш боцучара. И проверка йина цо, дуьххьара шен накъосталла дийр долуш, мила ву, къамелаш деш берш цхьаъ аш бу, а вот свергнуть веш ву аьлла ма дарий, иштта лаьтташ ма дарий картина. Всё, хӀинца Пригожинс хьаяьккхина, дина Россия гӀоттар ю, тӀаккха Путин дӀавала везар ву. Фактически Путин проверка тоьхна-кх цо. Шен накъост мила хир ву, шен накъост мила хир вац. ШолгӀа делахь, шайн юкъахь слабый звено Пригожин поддержать хьавийр ву. Пригожине накъосталла хьадийр ду. Ара мила вер ву, хьовсана уьш. В первую очередь уьш генералаш бу, военный бу уьш. Адама ма иштта под шумок иштта расстреливать дийр долуш ду, а вуьшта кхин из себя цхьа серьёзный ницкъ бац Россия болу, долу адам. И пайда бу, тахана хьагуш болу пайда бу Путинан хилларг, непосредственно хилларг. ТӀаккха, возможно, военныйнаша капитуляция гӀерташ хила мега. Иза цхьа вариант ю цига хила мегаш ерг. Военный шаьш ийш бу я хӀинца украинский наступление чӀагӀлуш ю я гуш, шайн адам шадерг хӀаллак ца дайта, уьш хӀаллак бийр болуш ма буй, цхьа шеко йоцуш. Иза как хӀинца военныйнаш дуьхьал бойла, тхо тхаьш тхо дойуш ду, тхо реза дац, аьлла бакъо, аьлла йиш йолуш хӀума дара цига лаьтташ дерг. ХӀинца а ду иштта лаьтташ. Но хӀинца Вагнери, банда Вагнери, банда кадыровцы, уьш вооружённые силы ФСБ ю. Хьалха вооружённые силы КГБ СССР олура царех. Абдурахман Авторхановс шен книгаш тӀехь. ХӀинца вооружённый силаш хила йиш яц, спецназ и йоцург, ФСБ-ний. Судиш хила йиш яц, кхел еш берш буй, цхьана следстви хила йиш яц церан. ХӀунда аьлча 30-гӀа шерашкахь, дӀадахана векехь, шаьш суд еш, шаьш следстви еш, шаьш суд еш, нах расстреливать бина цара. Цундела ФСБ, КГБ-на дӀакъевлина бара и некъ судебный системий, следственный системий. Военный чер ю, внутренний, военный прокуратура ю, военный суд ю, там полевой суд, да. Да, иза ФСБ-не хилийта йиш яц. Цундела ФСБ, ну, иштта дӀа а яьккхина шегара и судебный система, обычный йолу гражданский судебный система, государственный суд, и караерзина. Цу хенахь дуьйна дӀа, шайгара, шай юридически шайгара хьайоккхуш хенахь, хӀунда аьлча спецслужбигахь и хила йиш яц, хӀунда аьлча хьоьгахь судебный система хилча, следственный система хилча, хьо уже карательный орган хуьлуш ву, а не служба безопасности государства, как спецслужба. ТӀаккха гӀо истори йолуш ю НКВД, КГБ. Цундела и дӀайоккху аьлла дӀаяьккхина цара формально, но и ша йолу судебный система Россияхь КГБ-н караерзинера, цу хенахь дуьйна дӀа, Сталин волчу дуьйна дӀа. Цхьа а кхин хӀума дац хийцаделла. ХӀинца шуна хьан мел гуш волу суьдхо, уьш ша берш а ФСБ-но, президенто, федеральный судьяна куьг ца таӀадича вала йиш яц, и кхин дӀаверг ФСБ-н полный контроль ву. Цу субъект Российской Федерации йолу субъект юй, цуьнан начальник, цу субъектехь волу начальник ФСБ вуй, цуьнан подчиненехь ю суд. Цо телефон тоьхча хенахь решить деш ду муьлхха а вопрос. Начальник ФСБ. ХӀинца вай Нохчийчохь Игорь Кочнев бохуш, Путине начальник ФСО, Федеральная служба охраны, Владимир, ву моьтту суна, Кочнев. Цуьнан близкий родственник, отчествош разный ю цуьнан, я специально хийцина ю цу шиммо, ши ваша волушехь, я шичой бу уьш. Иштта гергарло долуш бу. И Кочневи, хӀинца вай цӀахь мобилизаци еш, вай тӀаме догӀуьйтуш берг. Начальник ФСО волу Кочневи. Юха и судебный и система цара, со дийца а волавелла иштта. Вуй даш вицвелла со, со дийца гӀертарг. Доцца аьлча, Украинана цхьа а хила пайда бац цунах, Россияна мелла а хила пайда бу цунах. Иштта го суна и картина. Но цхьа плюс ду цигахь, пока геноцид чеченского народа еш яц, но вай и дийца деза, мел ма дицло. Ма дицло и дийца деза вай. Массарна а дуй и хӀума довзийта деза вай. ТӀаккха хӀинца тахана Подоляку, Арестовичу, Буданову, и кхо саг ву вайн тӀехь, Ермак а цу юкъа тоха мегар ду. Зеленский цунна реза хилла аьлла хета суна. Цунна ца хууш дойла дац цаьрга. Иза, и нах нохчийн къам шайна тӀера и тӀом дӀа а бирза, нохчийн къоман тӀе берза бан хӀуъа дийр долуш бу. ХӀуъа дийр долуш бу. Потому что Россияна враг веза хӀинца. Чтобы с Украины переключиться дан, кхин враг веза. И нохчий ца хилчахьана, суна а мегаш ву-кх, цара шайн луъург лелийчахьана, вай гӀийла кӀелдисина долу вай къам ма цара иштта юха бердах ца кхоьссичахьана. Шайна хетарг аша а ала, тӀаккха дистхир ду-кх вай тӀаккха. Мегар ду. Ва алейкум салам, Шавик, кхел мел вега, марша войла. Аса военныйш крайне беш операци яц тийша, бо нохчочо. Нохчо, бу, военным хӀета-вета беш бу. Цигахь дуккха плюс го суна для ФСБ. Не просто Путина, а для ФСБ. Например, военныйша шу реза а ца хилла. Тахана, например, Шойгу кӀелхьарвоккхуш санна хӀума нисло цигахь. Вроде Шойгу бехке ву, бехке ву, бехке ву баьхна. ХӀинца Шойгу Путинца дӀаваккхахь, военныйчара боху, вооружённые силы ФСБ елахь, Вагнер, оцу военный къамел деш яра иза. Как бы, если ты не можешь победить, возглавь олуш цхьа принцип ю-кх. Хьоьга эшалуш яц и тоба, ахьа и возглавить ян йиш ю. ХӀинца дин дуй Россия, Советский Союзехь дин. Цаьрга эша ца лура дин, нах байча, багийча, хӀуъа дича, нах динийн тӀе дӀа ца боьрзар, цхьацберш. ТӀаккха цара хӀун дура, и дин шайн карадерза дура цара. Иштта массо а хӀуманна тӀехь ду, хӀинца и зекашна тӀехь дерг а, и воровской движение, иза иштта караерзина ю цара, и воровской мир шайга управлять ца яло, значит, юкъа а вахана возглавить ян еза. Иза деш бу уьш вай Ичкерин, дан гӀерташ бара уьш. Иза дина цара, хьал вай Киши-Хьажи, Кунта-Хьажи теченеш ю вай разный, дешан наха, Ӏилма долу наха, иштта цхьа долен болу цхьа некъ. И некъ а шайн агӀо, шайн караберзабеш. Иштта хӀума леладо-кх цара, дац. Юха военныйчара сместить во, хӀинца вина хуьлу-кх иза, дӀаваккха, например, Герасимов дӀаваккха, Шойгу дӀаваккха. ТӀаккха шу дара-кх и динарг. ФСБ кхуза не при делах ю, шу хьалагӀоттан, ООН назначить бина болу нах, Путинс назначить. Тхуна ца мега, тхуна кхинаш беза аьлла, кхинаш хӀиттира аша эр ду. ХӀинца военныйн шайна юкъахь хоржуш хир бу-кх цара, давайте, аша хӀара ца мега боху Шойгу, Герасимове. Хьаваийта тӀаккха шайгахь вега аьлла, цхьа шиъ хьаваийтар ву кхара, дӀахӀоттоц, генаш тӀе. Уже дӀахӀоттина шайн цхьа барт хир бу, цхьа кандидатура шайн цига дӀахӀотто йиш волу саг. А тӀом эшар болуш тӀом бу. Иза тола йиш йолуш тӀом бац. Цхьа а суна, если только сам Господь Бог помешает этому, кхин вариант яц. А Дела гӀаскхаш точно вац. Цундела Дала цу юкъе гӀоьртан хӀума дийр ду аьлла ца хета суна, цундела хьагарехьа, почти со стопроцентной вероятностью Россия эшна ю цу тӀамах. ТӀаккха оьшуш хилча капитуляция язъян еза, компенсацияш дала деза, кхин а деза тӀаккха. И нах капитуляция еш берш, бовча берш, массово сдаваться деш берш, десятками тысяч плен сдаваться дийр ма дуй гӀаскхаш, и фронтица охьайоьжу украинцаш. Жёсткий наступление йолийначул тӀаьхьа. Цундела военный шайн тӀе пострадать там цхьаммо дан деза, и военныйнаш бу пострадать дан дезаш берш. Цу тӀехь цхьа шеко яц, чу бухкъан берш, расстрелаш еш хилахь, расстрелаш еш берш, кхин берш, кхин берш. И шиц оцу поведеница Пригожину, как поп Гапон бохуш вара, 905 годехь вара, и седьмой годехь, 907 годехь вара, революци йошаьш, хьалагӀовтта хӀара до, важа до аьлла, нах ара а баьхна, и нах расстрелять байтан, ша Ӏедало кӀелхьарваьккхина, царский охранка бохуш йолу церан службу. КӀелхьарваьккхина, иза висина, а вуьш берш нах арабовлуш байина. Приблизительно и дара Пригожину динарг. Аса поп Гапонно. Цундела аса Гапонжин аьлла цунах. Пригожин вац, Гапонжин ву. Иштта и дина. Ну, вай пока вай нохчийн къоман угроза лагӀъелла, а вуьшта иштта, ну, да, дальше дуьйцу-кх вай, давайте. Так, марша вогӀийла ша вега, нохчи, Адам, Леди, Шака, ша вега марша вогӀийла. Хьамзат Гилаев, марша вогӀийла хьо, ва алейкум салам. Ва алейкум салам, чтение Россия. Аса и вай академик ма Ӏийна, цӀог таӀийна Путина заявление даллалц. Ну, академик ма тахана просто блогер би ма ваци, он просто шега аьлларг дӀаолуш ву иза. ТӀаккха команда ца елча ара а иккхина, о, хӀара дийр ду, важа дийр ду баха, цуьнан йиш яц. Цундела Кадырови, изи, важи, и Пригожини, Кадырови дов дац, и цунах вай хьеха ма дайтийша вайга, хӀунда аьлча вай цу Кадыров гӀолани вай къоман тӀе кховда гӀерташ бу уьш. Кадыров-м провокатор ма ву, и Пригожин санна волу Гапон ву, поп Гапон ву Кадыров. Поп Кадыров ву иза, дац. Иштта вай къам хӀаллакдеш, ша деш хьан вохуш ву и хӀаллак. Дальше дойтар долуш ву и хӀаллак. Цундела цуьнан карахь кхин хӀума дац шуна. Вперёд аьлча, шен эцу диван тӀе Ӏаш а, вперёд олу цо, назад аьлча, назад олу цо. Цуьнан карахь хӀума дац. Это кутаевский принцип владеть якутскими алмазами. Да, да. Так. Нохчий ца безар тӀехь цу украинций, гӀаьскхий цхьа барт бу шаьш хӀаллакдина Пригожин гӀолехь хета царна вай нохчалла. Хьамзат, да, иштта Шаберш бац, конечно, украинцашна, дуккха а вай санна ойла йолуш а, цхьа маьрша дог долуш а, маьрша ойла йолуш а нах бу уьш. Ткъа вайца кхин гамо йолуш а бац. А хӀинца и тахана Ӏедалехь волу и Подоляки, Арестовичи, и нах буй, уьш бацахьарий, Украинехь совсем кхийча а хир дара. Уьш хӀинца уже и сурт Будановс, Подоляку, Арестовичу и къамелаш де суна кхийчаьрга ла ца дегӀана ас, хӀорш ладегӀана тидам ас бина болу. И кхо накъост ву. Уьш да, уьш гӀаскхашалла гӀуле бац-кх вайна. Иза со уже цунах тешна ву-кх. ХӀинца цара динарг дарий, хӀинца уже и шадолу эскар прямо Подоляк хьабара, вайга кхузара Украинера эскар хьаара а даьккхина, шайн цига дӀадуьгур долуш ду. ТӀаккха Кадыров чухваьккхаш а ву, а иза вукхара гӀаскхаша разыграть динчух тера ду и спектакль. Ну, и спектакль тахана, спектакль лойзан веана ма вуй хӀинца стрим юлелли. Вайн накъост ву соьга малар. Спектакль лойзан веана ма вуй Зеленский, Ӏедали президент ваьлла, бакъвала а ваьлла Ӏаш ма вуй. Цундела и спектакль может ещё выстрелить дуй, не в лучшую сторону, в нашу сторону ма-дарра аьлча. Цундела цу хӀуманна вай сема хила деза, а цунна лардала деза вай, вай цхьанна юкъе узийр доцуш. Но иштта хӀума ду. Ну, кхин дукха хӀумаш гучу вайна дийлан, Путинан дийлан ца Ӏаш. Путинан дийлан ца Ӏаш. ТӀаккха и яра, и спектакль яра, вон ду и, я дика ду и аьлча. Тахана дика стабильно Россия даларе и цара дийр дацара. Дацара и шайн цхьа выход лохуш бохуш бу уьш. ТӀаккха Путинан авторитет охьайоккхуш ю. Скорее всего, Путина потихоньку уьш дистхьавоккхур ву цара. Кхинарг цунна метте дӀа а хӀоттийна там, какой-нибудь там, я не знаю, Патрушевн кӀант вуй, например, и хӀоттийр ву цара. Вайна дика ду и. Тахана РДК, Русский добровольческий корпус бохуш волу. Цу дийнахь ду-кх иза. Шуна гина хир ю и видео. Денис Капустин. Ву-кх Никитин аьлла шен кхин цӀе а эцна Капустин. ЧВК Вагнер ву шен, Уткин ву цигахь главныйнаг, Уткин ца бахийта, Вагнер эцна, Денис Капустин ву, Капуста ца бахийта шен, Никитин эцна. Цо фактически ша цхьаьна ву бахара-кх Пригожиница и революци гӀаттеш. Фактически открыто украинцаш вооружать веш лелаш волу гӀаскхий, прямо хьан къамел дира-кх цо, ша цига Россияхь болу шайн накъостий, РДК-ца юкъахь болу нах а, цара Пригожин поддерживать во. И цхьаъ хьан гучувелла. ТӀаккха Джамбулат Сулейманов бохуш ву цхьа накъост. Иза а гучувелла. Цо до къамел, референдум йийр яра ша, ша гаранти а ло ша, ша дерг а до ша, ставка шийна е боху цо. Цуьнан ставка я Пригожин ву, ца сага вац, хӀинца Пригожин хьадоккхуш ма дуй Ӏедал. Пригожин точно Запад яц иза, ФБР-о 250 тысяч делла, 200, 300 эзар доллар кхайкхина. ФБР розыскехь ву и. Точно американцаш ловзош саг вац иза. ГӀаскхаш доьхуш ву-кх тӀаккха, референдум йийр яра ша бохуш. Цхьа фальстарт йи Капустиной, Сулеймановой. Цхьа жиммал сехбелла уьш. Но вайн новый цхьа хӀума дац цигахь, ну, лишний раз шуна а ган хаа хӀума ду-кх цигахь. Так, приветствую, Асан, когда стрим на русском? Хочу услышать твою версию об этом спектакле. Справедливый человек. Завтра в 8 часов в это же время, сейчас уже 8:30 по Берлину, завтра. Завтра. Так, да, Джамбокс Сулейман сделал заявление, бо, ночи, да. Ва алейкум ассалам. Проверяли, чья реакция населения, военных? Кто не в курсе этого спектакля? Как видим, быстро ВП предали многие, так и ждут время быстрого предать. Проигрыш Украине близок. Да, ва алейкум ассалам, чем? Совершенно верно. Совершенно верно. Выявить беш бу цара шаберш а гӀар, чӀаьлла и рамкаш, и закрутить я, и гайкаш ю, иштта и дан гӀерташ бу. Так, хотят сделать как бы контролируемый сценарий передачи власти следующему проекту, и то какому-то националисту типа спасителя русских. Да, совершенно верно. И ду-кх вайн гуш дерг. Вай дай а ца дойуш, дичахьана цара. Юха а боху ас, нохчий. Вайгахь тӀом бан ницкъ бац. Вайгахь потенциал хала ма хета цхьаннена тахана, дӀа а са а хьажа, шайга а хатта. ТӀом бан аьрда долу реза ду. Вай дист хилла окху чухула йиш йоцуш Ӏаш ду вай по разным обстоятельствам, по разным причинам. Дист хилла, шен йолу мнение, бага юьззина, гӀарчӀаьлла дӀа аьлла йиш йоцуш Ӏаш ду вай. Ца олуш Ӏаш ду-кх вай, йиш-м, дуккха лиъча, дуккха хӀумаш далур дара вай. ТӀом бан вайгахь ницкъ бац, вай использовать дан гӀерташ бу. Украинаш бу, гӀазкхий бу, шаберш бу. А вай задача хӀун ю? Вай использовать ца дайтар ду-кх, вай дийна дисар ду-кх вай задача. Кхин цхьа а задача яц шуна вай. Просто наблюдаем, собираем информацию и выживаем. Всё. Самый атта болх бу шуна. Цхьа а вай тӀом бан баха а ца безаш шуна, цхьа а вай хӀума леладан а ца дезаш шуна. Вай дийна диса дезаш ду. Вай ловза а ца дойтуш, Ӏеха а ца дойтуш. ХӀинццалц вай ма ледара, Ӏеха ма дара. И ю-кх вай цхьа задача. А цунах вай ларлой, халчу хенахь победителями арадовр ду-кх вай. Дукха хан а ца йисна шуна. Барташкахь Украино хӀинца шен территори хьайоккхур ю шуна. Барташкахь, кӀирнашкахь, барташкахь, Дала мукъалахь, суна ца хаьа, церан планаш ца хаьа суна, тӀаккха гӀазкхаша дуьхьал хӀу кечйина ца хаьа суна. Иштта хьагарехь дац, гулъеш болу ницкъ а, дӀадолуш долу и ша йолу и движение, цхьацца болчара дахлур ду боху, пхеа шаренга дахлур ду боху Байдено, например. Дахдала мега иза, ца хууш ца боху и Байдено. Кхузахь дийца буьйлабелла хӀара иштта. Гена дала мегаш хӀума дуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш. Но гена дала, аттачу дала, тахана вайга решить далуш хӀума дац хӀара. Вайга решить дан. Вай просто наблюдаем, выживаем. Наблюдаем, выживаем. Дохка а ца луш, Ӏеха а ца луш. Украино шен латта мукъа даьккхича, Россица дерг дӀадаьлла ма дац и, а вай дикка Украинан генахь территори ю. ГӀазкхий шорта чу эскар лаьллина. Шорта чу агентура а йолуш. ГӀазкхашна хьалхара бала кийча а болуш, нах гулбина Ӏаш ситуацию. Цундела вай хӀун ала деза? Муьлхха а хӀуманна, аша тхо признать диний, тхан посольство хьайиллиний аша. Тхоьца как государством, тхан президиум, правительство признать дина, цаьрца болх беш дуй шу? Дуй шу, вот тӀаккха оха шуьца царна, всё, шу ду-кх тхан союзникаш ду, друзьяш ду. А хьала цхьа по-бытовому там, давай поможем, давай, брат, иза важа боху, кхуза бытовой, хӀораммо ша-шена решать деш дац. Это государственная политика хила йиш ю. ТӀом барий, тӀом ца барий, доброволец шена луучуьнга ваха йиш ю, а вуьшта вай цхьана юкъе использовать дайта, юкъе ийзадайта вай гӀуллакх дац. Цхьанна меттехь, хӀуъа дина, хӀуъа дина, Россия тӀом баккха гӀерташ ю Украина. Шен территори тӀера арабалийта тӀом. Ну, Дала аьтту бойла эр ду-кх вай церан. Просто вай использовать ца дича. Hello from USA. Hello, Brand King. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам. Не можешь противостоять? Возглавь. Да, СС. Это точно. Аслан, видел, что Ходор сказал? Нет, ца гира со. Ца гира со. Where are you from? I'm from Washington. I live in Hamburg, Brand King. Good, good. Thank you. Так, пропаганда, хӀоьтт еттина цхьа мила волу хьовсийна Кремль, короче, предательш гучубаьхна. Пропаганде спектакль хӀоттаяйтина, цуьнах мила волу хьовсийна Кремль, короче, предательш гучубаьхна. Да, иза ду-кх цигахь. Единственное, рам ЧР боху, хьо гӀаскхашца верг вуй, ЧР хӀоттийна ма яц, гӀаскхаш воцучо. ГӀаскхашца верг ву ма цо. Понятно. Так, салам из Астаны. Салам, салам. Дера вац, иншалла. Дера дика-м вац, хьо вацахь тӀаккха. ЧР вай государство иштта яц сон, рам. Чеченский республика яц. Вай государство, вай пачхьалкх цӀе Нохчий республика Ичкерия, гӀаьскхи маттала аьлча Чеченская республика Ичкерия ю. Можно по-русски? Можно, но завтра. Завтра в это же время будет стрим на русском языке. И ма аьлла со. Мегар ду, ну просто хьан ник ву, и гойту-кх суна, цундела боху ас. Суна хьо мила ву ца хаьа, цундела ничего личного де. Салам, маршалла ду массаьрга, витаю, шалом, маршалла хила, Самир. Фальш-старт многих произошёл, кто не был в курсах этого спектакля. Валлахь, спектакль юй гуш дара цунах. Дальше хӀун хир ду ца хаьара, иштта дӀадайара-кх цара. Видимо, дукха чӀогӀа поддержка йина хиллачух тера ду, Пригожинан поддержка мощный хиллачух тера ду, и сразу дӀакъевлина цара. Всё, уьш вопрос решить ду аьлла. ТӀаккха шайн дегӀан ваккха, Беларуси дегӀан ваккха, типа, хӀинца Россия лохуш ву иза, хӀинца мятеж ма йиний цо. А цу юкъе участинаш хӀинца цо дӀалахьа беш хьовсалаш цара. Афишировать ца деш, юха хезар ду шуна вайна. Цхьаъ лоцу, важа лоцу, цхьаъ лоцу, важа лоцу, цара уьш дӀалахьийр бу шуна уьш. Иштта хӀума ду. Так, Муъминца поделиться де. Массара а де поделиться. Трансляция яьгӀа аса. Фальш-старт многих произошёл. Да, фальш-старт произошёл, ну, и ца хууш, и спектакль юй ца кхеташ ма вацара сага. Видимо, царна моьттина хир ду, что хӀинца окху спектакль царна иштта уже процесс дӀайолаелла. Спектакль юй-м хууш хила хир ду царна. Но что хӀинца дальше продолжение хир ю цунах аьлла. Вай ма дарий, сом вара, дальше продолжение цунах хир ю, хӀун хир ю, муха агӀо гӀур бу уьш. А Кадыровш тӀе кхойкху аьлча, тӀаккха украинаш дуьйцург ладоьгӀча, всё, хӀорш вай гӀалат бан гӀерташ ваьлла. А гӀаьскхаша просто переиграть бина украинаш. Просто переиграли. На самом деле, Кирилл Буданов отставке вогӀу веза, иштта проигрыш, иштта поражение хиллачул тӀаьхьа. Шен полномочеш охьаяккха еза цо. Всё, до завтра, справедливый человек. Аса, походу, и тӀом Европе направление чу богӀур бу моьтту со. БогӀур бац Европе-м, но и бомба тоха план чӀогӀа ю церан. Цхьа мощно, да, адам де план ю-кх, ош Ӏадо безаш вуй, кхеро безаш вуй. Моьтту цунна шен гӀуллакх хир ду, Ӏадалур бу. Ош Ӏадалур ма бац. Ош иштта тӀехьаьжча хенахь хӀинца кхузахь Ӏачунна хаьа-кх вайна. Иштта цхьа кӀеди, иштта цхьа низами, аьшпаш ца буьтуш, хьо низам тӀехь лелаш хилча, хьоьца кӀеди низамца бохуш. Амма хьо галваьлла, хьо цхьа нах байа волавелла, хьо цхьа преступленеш де, хьо просто шайна аьшпаш битта волавелла шайна, тӀаккха хьовсал ош муха бу. Валла, бу ош чӀогӀа принципиально. ГӀаьскхи взятка елла, цхьанна подкупить вина, цхьанна кӀелхьарвала йиш ю, хӀорш цкъа тӀеберза, хӀорш тӀера бовла ма ца бовла. ХӀунда аьлча кхин низам ду, хӀорш принципиальный бу, хӀорш серьёзный бу. Моьтту царна шаьш чу бомба а тоьхна, миллион саг вийча, бомба цо тоха, 10 бомба юхатухур ма ю, 100 бомба юхатухур ма ю цунна, моментально же, моментально. Но Беларусин тоха, иштта план хи карю кхин хӀинца охьа а вина, Пригожин Беларуси дӀа а вигна, ну, как версия, ца хаьа суна цига хӀун хир ду. ХӀара къаьда де дийр ду бохуш. А къаьда де дийр долуш вац и. Иштта аз сом долуш, цхьа къамел цо дарха, цхьа кхин чӀогӀа кхин цхьа бессмертный боец вац и, да, цхьа бесшабашный. ХӀунда аьлча цуьнан иштта юхавала меттиг бац, убийца ма вуй, массовый убийца ма вуй, военный преступник вуй, ша вега вуй, там клейма оставить негде, уже запатентованный убийца вуй иза, да, цуьнан вала меттиг бац, шен ФСБ-но шега бохург деш, дальше Путино бохург деш, дӀалелар ву кхин, и всё. Вот, Рам. Цхьа кӀант ву хьо, Дала сий дойла. Вот, иштта хила еза, чуьра и хила еза. Ва алейкум салам, марша вогӀийла ша верг а. Так. Я поделился с Пригожиным, боху, Watchdog, Дога наду. Цу нохчийн мотт ма ца хаьа Пригожин елла. Пригожин вац и. Гапожин ву иза, Гапон ву иза. ДӀаделира цуьнан Пригожин волчара. Нисйина-кх поделиться. Церан Вагнерийн цхьа блогерийн царна цхьа къамел ма дира ас, ведар-кх сан иза, пекъар. Жимма кийго гӀерташ вара со иза, но уже хӀокху ца хилира сан. Так, американцы против кабинета Ермака и спрашивают Зеленского, что делает наша техника в Алжире и в других странах. И ма чӀогӀа къамел ду, Асланбек. Суна хеза дац, Алжире яхана кхеран техника. Валлахь, цара дийр дац аьлла-м дац иза. Дийр, со ца теша, Зеленскийчух ца теша. Зеленскийм, допустим, цхьа шен под контролем цуьнан го буй, цунах со тешаш вац-кх. Министр обороны коррупция ю аьлла гучуваьлча дӀа ца ваьккхира-кх цо и балар. Всё, боьдуш тӀом болуш, министр обороны коррупция боху къамел ду. Военное время высшей меры бохуш къамел ду, не аша дин дуьне ду кхарна ахчанаш гулдеш, копейкаш вовшах ечу, простой нах тӀехь дронаш гулдеш, хӀорш коррупция еш бу, хӀорш миллиардаш шайна хьадаьжна долу цу тӀе лачкъош бу, и как это так, дац? ХӀаллакъеш бу-кх уьш, Украинан врагиш бу-кх уьш, вайна-м цига хила зе дацара. Украина сдавать еш бу фактически. Бехк ма биллаш. Есть три линии обороны у России на Украине, но факт, что личного состава им хватило лишь на одну линию, где-то прорвут оборону и всё, полный обвал будет по типу карточного дома. Дала мукъ лахь, чем, Дала мукъ лахь. Американцы помогают только точечно Украине из-за коррупционных схем правительства Украины. Беда ю-кх и, беда, беда ю-кх и. Катастрофа ю-кх иза. Так, кел чу мел веанарг марша вогӀийла шу, вежарий, йижарий. Это был не теракт, просто нечётко сработал. Да. Освещали, что главные ТВ-каналы России даже называли бойцов РДК бойцами РДК, а не боевиками. А, да? Ну, иза гой шуна, вайна хаьа и нохчий. Вай цара олуш долу хӀора дешан тидам бо уже, вай уже курсе, вай Ӏамийна цара. Тахана вай чкъор дуй, тӀаьхьара, 30 шарахь дехаш долу чкъор. Дукха хӀума гай Ӏамийна цу гӀаскхаша, церан методаш, цара истина шайн юьхь хьайиллара вайна. Когда нас уничтожали, вукхарна бала бац иза. Дукха болу нехан, вообще бала ма бай, дукха берш гӀо деш ма бари гӀаскхашна вай дай. Цундела иза дицдан ца деза вай. Дицдан ца деза. Ну, вайна хаьа церан система. Иза гой хьуна тидам муха бу, бойца РДК олий, боевики ца олий. Иштта дан ма дуй цара, вайна гуш дара иза. ТӀаккха суна ца хаьа Украина шу дийр ду. Ша, цара шайн хӀинца территори тӀехь шайн зачистка ца яхь. ХӀинца и президент дӀаваьлла, цхьа хӀума движение хилла, цига хӀума ца хилахь. Ну, вайна хилларг хуьлуш ду-кх. Къонахий тӀемаш беш бу, шайн дӀакхоьхьуш бу и болх. Да, ему некогда. Цуьнан цхьа хӀуманца йиш яц, тӀамца вехаш ву иза. Цуьнан накъостий бойуш бу, и лазбеш бу, кхин ду, важа ду, тӀаккха цӀа буьйш бу, бераш ду. Ну, тӀом бу кхин доцца аьлча, кхин дийца, дегӀа доцца ца дуьйцу. ТӀом бу. А в это время в тылу политикаш бу бохурш, юристаш бу бохурш, муьлш бу, журналисташ бу бохурш, уьш охьахевшина шайн киснаш хьаладуш бохуш бу, гӀаскхаш царна, хороший русскиш лоьхуш. Измена бен кхин хӀун ю суна-м ца хаьа. Измена ю кхин самый настоящий. И Дудаев везара царна, Дудаев, я Залужный везара цигахь президент. Вот и вер вацара юха. И вер вацара. Цо уже охьаэтта гӀаскхий. Я гӀаскхаш иза вийр вац, простите, я цо гӀаскхий бийр бац. Цуьнан байина шорта нах. Цо уьш вийр бац. И ша военный ву. Вот и вара везаш, и хир вара Дудаев. Грамотный ву. Хьекъал долуш ву, молодец ву. Посмотрим, и Украина шаьш къастийна хир ду, шайна бакъахь йиташ агӀо. Вай дийна дис деза-кх. И всё, вайна уггар атта болх бу вайнаг. Так. Аслан, Силан, поляк шайн арми полный боеготовность йина баха. ХӀа, уьш Белоруссии шайн чугӀортан кхоьруш бу-кх уьш полякаш, Бамот. Иза дуьйцу дуккха ю цара, и болх кечъеш бу-кх цара. Они реально сагатдеш бу, муьлш бу уьш, полякаш, сагатдеш чӀогӀа бу. Так, самое интересное, что украинцы не рвут связи свои коррупционные, экономические, выгодные с Россией. Им лишь денежку получить в любых обстоятельствах. Не всем, конечно. Ша верг ма вац, и тӀемаш беш, хӀора дийнахь леш украинча ма буй, хӀора дийнахь лазбеш, тӀемаш беш, къар ца луш боккхуш, тасабелла, уьш-м сом цецваьккхина цу украинча. До того, дац, характер йолуш хила. Ну, хӀорш ю-кх, хӀорш цхьа мразь ю-кх, подонкаш, коррупционераш, продажный, прорусский. Чисто вай цӀахь дерг ду-кх, вай цӀахь хилларг ду-кх, кхин цхьа а хӀума дац-кх. Чисто и ду-кх. Так, собар дийлаш, бех ма биллаш. Алло. Йоу. Ва алейкум ассалам. Со стрим йолун йоьдуш. Деле салам маршалла дойла. Маршалла дойла шуьга массаьрга, вайна осто. Давай. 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 Так. Собар дел. Ас тӀе хьийса ца я. Ма телефон чул хьовсур ду вай. Айна моменто. Моменто море бохуш. Так, готово, да. Так, за один раз могут 160 тысяч томагавк запустить. 160, яри 16 тысяч, яри, Асланбек. 16, 13 тысяч элира ма чун со Рогозино. Рогозин вар хьал дуьйцу, дуккха ю цаьрга дийцан. Так. Так, ассаламу алейкум, оццул Делан мостагӀашна маьрша нохчий Ӏовлина кадыровш разоружить бина аьлла мотт эладита даьржи цара. Ва алейкум ассалам. Оццул Делан мостагӀаш маьрша шен нохчий гӀант охьахьовлина. Охьахьовлина кадыровш разоружить бина аьлла мотт эладита даьржи цара. Иза дара дуьххьара шуна гинехь, суна ца хаьа, хӀинца ахь боху разоружить дина бохуш, и ца хеза суна, и цхьаъ вара цигахь охьавиллина лаьтта уьш, цхьаъ шиъ ву цигахь. ТӀаккха кадыровцев, кадыровцев бохуш, и украинцаш бара-кх и чӀогӀа, оцу тӀетоттуш дац. Цундела вайн дика сигнал ю-кх иза дац. Оцу РДК Капустину динарг, Джамбулат Сулейманов динарг, украинцаш динарг, вайн тидам беш верг, корта берг вуй, оцу хӀуманна га, дуккха хӀумаш гуш ду-кх вайна. Со кхин никогда в жизни я Зеленский, я Подоляк, Арестович, иштта бацара ас кхин жаловать беш. Кхин ас тергал бийр болуш нах бац уьш. Зеленский, ладно, пока президент ву аьлла, Украине дуьхьа хьадуьтур ву ас. Кхин дӀаберш ас кхин церемони ца дийр бац шуна, тӀера дӀалуш, полный рост дӀалур ду шуна. Потому что кхана вай гӀазкхи маттахь стрим вар ю, кхана дӀа а лур ду. Сайга дала мел ло, дала догӀучун тӀера. Иштта хӀумаш ду-кх вайн, картина ду-кх хӀара. Хьагойчу вара-кх охьабаьккхина кадыровцев, у нас первых кадыровцев, началось, кадыровцы, кадыровцы бохуш. Подонкаш ю-кх, подонки, мрази. Де дукъан тӀе бетто шайна бетта. Аслан, где-то недели две назад со стороны РФ была обстреляна машина польских пограничников. Обошлось без жертв пока что. И ца хеза суна. Видимо, готовятся, готовятся. Со стороны Белоруссии, то и со стороны России, Муха хуьлу, мичахь тоьхна тийша цара? Польшица граница деш ма яц, по-моему, Беларусь, Россия. Так, Дела марша хуьлда цунна. Так, я про Украину в чистом виде не говорю, а власть имущих, которые зарабатывают на крови украинцев. Да, да, это правда. Ассаламу алейкум, са вежарий, как вы, берзой? Аслан, как ты? АллахӀ Дала сий дойла шу, са нохчийн вежарий, йижарий, если что, я на связи, удачи дес. Ва алейкум ассалам, Ичкерия, Ичкерия, марша вогӀий, са ваша. Так. ТикТок чу дуьйш вай комментарий. Если ударят ядеркой, мы тоже в Европе пострадаем? Если ударят, и смотря куда ударят, вполне можем пострадать. Ассаламу алейкум, марша догӀийла массо. Ва алейкум салам, вайна марша вогӀийла. Америка тешам буй те? Акраман. Американо шеца заключить дина договор дуй, и кхочушдо. Дан ма-деззара процедураш царна. Цигахь система ю иза. Не там цхьана саго шена ма лиъна решить деш дац. Да, президенте полномочияш ю, сенате полномочияш ю, кхин а ду. Но церан законца дезина дуй, да, закон шайн цхьацца долу хӀуманна тӀехьа шайна выгодно долчу аьлла нисдо цара хӀума. Но при всём при этом дуьненца юкъаметтиг лело езаш ду вай. Дуй? Я вайна хьалхара гӀаьскхаша лело езаш ю иза, вай кога кӀел а доьккхина, хӀинца цара шаьш ма-дарра. Я ваьш даккхий а хилла, достаточно образованный, политически зрелый хилла, ваьш лело езаш ю вай иза. ТӀаккха вайна достаточно зрелый хета, вай хьекъал долуш хета, кхетам болуш хета. Цундела вай ваьш лелийча бахьа хета. ТӀаккха вай и лелош хилча, кху дуьнен чохь уггар чӀогӀа пачхьалкх Америка ю. Америки, Англи. Англоязычный ши пачхьалкх ю. Церан аьлларг дӀалелаш ду кху дуьнен чохь. Цундела у нас выбор. Шиъ ю вай выбор. Кхоъ хуьлуьйту вай. Вообще нереальный. Цкъа а хин йоцург. Вай ваьш, вай цу чохь деш, цхьана ООН юкъе ца доьлху вай, международный институт юкъе ца доьлху вай, ваьш дӀа а къовладелла, вай сок юкъа, вай вариться а деш, цу юкъа дохку вай. Невозможный сценарий ю иза. Невозможно. Вай дуьтур дац просто. Ваьш дика еш хила, дойр ду интернет йоцуш, цхьа хӀума доцуш, цхьа дрон хьаеана цо контролировать деш, по струнке, по кругу, в шеренгу иштта, кругаш бохуш, и ши куьг диллина. Извини, товарищ начальник, бохуш, луьлуьйту, зонехь санна луьлуьйтур ду вай. Цу тӀе догӀуш ду хӀара дуьне. Роботший, дронший хир бу тӀемаш беш берш. Нах уже почти хир а бац. Второй сценарий, гӀаьскхашна хӀинца йолу ситуаци Ӏаддисар. ГӀаьскхаш бохург деш, гӀаьскхаш вайна хьалха решать деш. Третий сценарий, ас аьлларг, вай ваьш даккхий а хилла, политически зрелый а хилла, вай ваьш вай некъ харжар. И ду. ГӀаьскхий заменить бан мегар ду шуна, гӀаьскхашан меттана туркой хӀитта бан мегар ду шуна, Иран хӀотта мегар ду шуна, шайна луъург хӀотта мегар ду шуна. Просто не мы будем свободно ваьш делать, выступать на международной арене. А вайна хьалхара кхин къоман болу нах хир бу къамел деш. ХӀинца гӀаьскхаш ма леладара. ООН чохь бу уьш, шайолу возможность ю церан, шадерг ду церан. Но вай самый ненавистный къам ду-кх царна. Самый ненавистный дуй, историно гайтина ду хӀинца цара. Кадыров шайна использовать ван хьоьстур бохуш. Цундела надёжный буй, боций бохург, политика дело ненадёжное. Тахана цхьа политик вогӀу, важа политик вогӀу. Ситуация хийцало, кхин хуьлу, важа хуьлу. Вай задача ю, нам осознать, вай ваьш кхета деза вай, вай къам дуй, вай кху дуьнен чохь дехаш дуй, я оха земля шарик тӀехь дехаш вай хилар. ТӀаккха жима пачхьалкх хилар вай. Цхьа достижениеш, цхьа карахь вай хӀума ца хилар, кроме борьба за свободу доцург, кху дуьнен чохь кӀезиг хӀума ду вай, вайгара хьаоьцур долуш, вайн пайдехь хир долуш, дуьнен пайдехь хир долуш. Ну, самое главное хӀума ду, вай йиш ца хилла, вай за свободу лийча даьккхина 400 шарахь. Цундела вай профессорш, учёныйш чӀогӀа кӀезиг кхиабина вай. КӀезиг къам а ду вай, жима къам ду вай. Цундела иштта цхьа мотт карабан беза-кх вайн массаьрца. Кху дуьнен чохь цхьа а мостагӀа вац вай. Оьшуш дац, ша верг хӀун аьлла, мостагӀа вуй, кафир вуй, мафир вуй, хӀара вуй, важа вуй бохуш. Оьшуш дац, уьш багӀа а, это контрпродуктивно, это вредно, это хьайна деш зен ду ахь, и вай дийцарх. ХӀунда аьлча вай американцаш ца дайа. Ну, цхьа хӀума ду. Цу американцашна вай эша мега. ХӀинца новый кхуллуш архитектура мировой безопасности ю кхуллуш. Цу архитектура юкъе уже шайн планаш йолуш дуккха а ю, и гӀаскхашна хаьа и шадерг а. Кавказ цу юкъе йогӀуш ю. Татарстан цу новой мировой безопасности юкъе йогӀучух тера ду. ТӀаккха стратегические планы Америки олу цунах. Цу стратегические планы Америки юкъе вай юкъадоьлхур-кх, цу Америкин накъостий хуьлуш. Цу Американо вайца ларйийр дара шен гӀиллакх, шен гӀуллакх, цу вай зин долу договор. ТӀаккха ларйийр дара цо. ХӀунда аьлча это уже мы часть стратегии развития. Диннар дуьне менять деш Америка ю. Вай хӀуъа багӀа, вай даша, ца даша, хӀуъа дийца, таханлерчу 2023-чу шарахь уггар чӀогӀа пачхьалкх Америка ю. Никогда вайн гӀо болх бина яц и Америка. Да, иногда не замечали нас. Иногда просто вай проблемы считаться ца дура. Потому что дуьнен чохь дукхачу меттигашкахь бу тӀемаш бу, кхин а ду, важа а ду. ТӀаккха вай дукха хӀумаш дина, чтоб нас, вай друзьяш буй цигарнаш, уьш гена баха. Хийца боху ас вай отношения. Цхьа а вай вийна ма вац цара, тӀаккха цхьа а вай вийна ца хилча цара, вай хӀунда боху, уьш гӀо бу? Вайн пайда хӀунда ца лоху вайна? Вайн будущее хӀунда ца лоху? Просто охьахиъна тупо, суна хӀара ца мегий, важий бохуш, гӀо хуьлий цунах? Ца хуьлу. ТӀаккха вай гергарло тосуш хилча, уггар чӀогӀа пачхьалкхица тасар гӀоле ду вайн гергарло. Дуй? Тахана вай а ваьш уггар чӀогӀа хеташ къам ду вай, вай доьналца, дукха хӀумашца. Амма ницкъаца, ахчанца, герзанца, хьекъалца, политически хьекъалца. ЧӀогӀа мощный пачхьалкх ю, Америка ю, Англи ю. ТӀаккха хӀунда ца хуьлу вай цаьрца? Церан мотт хӀунда ца Ӏамо вай, гӀазкхийн мотт буьйцучул а? Мотт, церан мотт буьйцуш хилча, ша йолу интернет хьайиллина ю вайна, ша йолу научный, художественный, ша йолу литература, доступ ю вайна. Любой библиотека чу ваьлча английский маттахь. Всё, вай просто дехаш нах ду-кх вай английский мотт вайна хиъча. Просто и мотт вайна хьаэцча. Вай нохчийн мотт царна, вай государственный язык, чеченский язык бу, нохчийн мотт бу, но второй язык использовать бан, Ӏамабан, полностью массанхьа ву. Окху тхан Германин ву, государственный язык хӀинца английский бан гӀерташ бу. А хӀунда бан гӀерташ английский? ХӀун ю кхара, обосновывать муха до? ХӀунда аьлча шадерг а компьютерца тӀедирзина, компьютер чу ма даьлли, шадолу дуьне, шадерг цу чу долуш ду. ХӀинца кхин развиваться дийр ду компьютерш. ТӀаккха кхуза ца боху Германи программисташ. Представить дай, только лишь из-за этого шайга программисташ хьабаккхийта условияш ло цара, ахча а ло цара, шадерг ло, просто и немцу мотт бийца беза хьабаьхкинчара. ТӀаккха хьавеанчунна украинец хуьлийла иза, там, индус хуьлийла иза, японец хуьлийла иза, программист ву-кх, компьютерщик ву-кх иза. Цунна английский хаьа цунна, а хӀинца юха немецкий Ӏамо беза цунна кхузахь шен гӀуллакх лела, ваха, кхидерг дан. Он не хочет ехать. Ца лаьа цунна. Цундела кхуза Германия второй государственный язык английский бан гӀерташ бу аша. Цунах хӀуъа хила дуьйцуш, долийна къамелаш ду-кх цара уьш. ТӀаккха вай хӀета-хӀета аша мел ву? 80 миллион. 80 миллионов. Кху моттигаш ву со, немцой. ТӀаккха Швейцари ю, немецкоязычный, Австри ю, кхин хӀун ю цигахь, жим Бельги ю, иштта территорияш. Ну, иштта 100 миллион хили тийшош. Кхеран 100 миллион мотт буьйцуш нах бу. Вай мотт буьйцуш 1 миллион, 2 миллион волахь бен кхин саг вац нохчий кху дуьнен чу. ТӀаккха кхеран шайн научный шадерг а немцу маттахь ду, вай цхьа хӀума дац. Это всё нам предстоит делать, десятилетиями нарабатывать ещё. Цундела иштта болх бу-кх вай лаьттарг, вайн гуш дерг, иштта ду-кх. Цундела ца оьшуш вай, цхьаьнница Ӏеха ца деза, цхьаьннига вай хӀума баха ца деза. Вай гергарлонаш дӀатийса деза. Гергарлонаш. И бохург дац вай нохчий чӀогӀа простой, чӀогӀа наивный, цхьа дог цӀена нах ду вай, нохчий къам. Цхьацца берш бакъдерг дийцича, уггар боьханиг вицвийр волуш, боьхалла йолуш бу, аьшпаший, зуламий, пхи-ялх, 10 юьхь йолуш нах бу. В основном вай нохчий къам чӀогӀа простой къам ду вай. ТӀаккха вайна хӀинца массаьрца гергарло деза аьлла, ша верг дика ву аьлла ца лаьа шуна, ца гӀерта шуна со. Вац шуна ша верг дика. Ша верг конкурент ву шуна кху дуьнен чохь. Вай доцурш, вайнца кхин цхьа а вац шуна. Оцу накъосто элира-кх соьга: «Цхьанна ма тешалахь, и хьайн неӀ дӀакъевлинчул тӀаьхьа арахь верг ша верг а под подозрением хила везаш ву хьуна», аьлла. Так вот, и вай нохчийн неӀ юй, и вай дӀакъевлинчул тӀаьхьа, вот вай паспорташ дерш буй, гражданин Ичкерии. Муьлхха а къомалахь вай махкахь Ӏаш волу гражданин Ичкерии. Вот оцу хӀуманна тӀе вай даккха деза, и мысль коьрта чу ян еза-кх вай. Вай Афганистан спасать де а ца еза, Сири спасать де а ца еза, вай яалур яц. Вай просто нехан буйнахь инструмент хир ю, наха просто использовать дина, эцу Сирехь санна, гӀаскхаша использовать дина ю бердах дахийтар. Цундела вай кхета деза-кх вай. Вай доцурш, вайн накъост, орцахваьлла цхьа саг вац. Иштта ду-кх хьал. Норвегии со школы учат английский. Хаьа суна, нохчо, массара а буьйцу, массара а буьйцу английский. Норвегехь массара а буьйцу. Школе-м ца хаьа суна, садикехь дуьйна дан Ӏамабан беза. Садикехь дуьйна дан Ӏамабан беза. И Норвеги чӀогӀа дика государство ю, в плане обустройства къаман вахар дуй. Природа ларъяр шайн дуьнен, ша долу, Дала делла долу шайн рицкъ лардеш. Нефть ду церан дохкуш, Америка ю цигахь, дуккха защита ю церан, шадерг ду церан. Ну, система здравоохранения, система социального обеспечения населения чӀогӀа дика ю церан. Просто идеальнейший ю церан цигахь. Вот иштта пример хьаэцна цу пачхьалкхашкара. Например, Норвеги хьаюьйцур-кх вай. Вай къоман гӀо дийр ду-кх вай природа ларъеш, вай мохк ларбеш. Хьонки сага ваха ца вогӀуьйтуш бац, ца дийзар. Норвегехь хьонка ца боккхуьйтуш, цхьа цумаш леладо олуш хезийра суна. Иштта хӀума ду-кх, доцца аьлча. Нохчий санна къам дац кху дуьненахь тӀекхиа къомашийн мотт хууш, тӀекхиа мотт хууш. Так. Комментарий юьйш шу цхьа жимал. Керста нахах цхьаннех тешам бац боху, красота спасёт мир бохуш ю хӀара. Атомный бомба Европе тоьхча хьакхочур юй аьлла, и хатта а хаьттина Европе Ӏаш ю хӀара. Оха дӀагӀо еана-кх Европе, теша а тешна кху керста нахах. Оха кхаьрга хьайн жизнь доверить дина, кхеран юрисдикци хьа а еана, кхеран полностью подчинение хьа ма еана. Керста нах болуш а ца юьйцуш, Саудовский Аравия гӀур яра-кх. Цара чу йитар яц, яц, дера йитар яц. Иштта и хӀумаш аша дуьйцуш дац, тамашийна хета суна, ша хӀуьттаренна дуьйцу аша шу, я вот ца кхеташ дуьйцу теша аша и хӀумаш. Керстий, ца керстий, тешам а хьуна аьшпаш буьйцучу нах бац. Суна кху немцаша аьшпаш буьйцуш кӀезиг гина-кх цхьацца болу бусалбачу нахачул а, бусалба бу бохуш даг тӀе буй бетташ буьйцу суна аша. Как русские могут напасть на Польшу, когда русские не могут справиться с украинцами? И нийса ду. бусалба нах байъан боху Акрамано. Акраман, бусалба нах, ца бусалба нах, ахь дуьйцург цхьа бух боцуш, цхьа ност, межи, ког боцуш къамел ду. Бусалба нах хьо Сири вахча, хьуна бусалба нах бойуш гур ду. ТӀаккха, если Америка хьаэцча, Косовехьа бусалба нах бу бехаш. Царна независимость яьккхина, боснийчий уьш бойуш хенахь. ГӀаскхаш байа а бохуш, и сербаш царна, сербаш байа а бойуш. И цара и лелош хенахь, царна гӀо динарг Америка ю. Саддам Хусайна бусалбам хиг хир ву и, нах Газзам байа а бойуш, тиран хилла, Ӏедале охьахиъна Ӏаш саг вара. Бусалбий, ца бусалбий дац кхузахь дерг. Хотя это тоже имеет значение в некоторых случаях. Кхузахь дерг, дуккха процессаш ю кхузахь йоьлхуш. В основном нефть, газ, золото, геополитическое доминирование и так далее, и так далее. Бусалба наха, бусалбачу наха байъан. Керста наха байъан. ТӀаккха вай, со кхеташ вац просто шу логикех, Акраман. Хьан кийрахь дог дуй, Акраман? Хьо нохчийн саг ма ву хьо, вуй, бусалба нахана са а гатдеш. ТӀаккха и хьайна динарг ца дуьйцуш, и нахана динарг хӀунда дуьйцу ахь? Цу нахана хьуна тӀе плевать хилча. Палестинский лидерш хьа а баьккхина, Ельциниций, Путиниций, обнаш бохуш, мара а бетталуш, Чечня внутреннее дело России бохуш Ӏаш хенахь, шу дог, нохчий хӀунда дац шу дог кийрахь аьлла йиш соьга. Шуна дог хӀунда ца детӀи аьлла шуьга гӀаьскхи пропагандано, цхьа маьждиг ду цигахь додеш, Аль-Акса, деза лаьрра, цхьа хьахдина маьждиг ду. Но при всём при этом маьждиг бен дац иза. Кибачках хьадина ду и, кибачкаш раствори, кибачки хилча хьадалуш ду иза. Муьлхха а маьждиг. Мел чӀогӀа исторический ценность цуьнан яла. Шуна и новкъа хӀунда ца догӀу аьлла хета-кх суна, со ца кхета просто шух. Ша нохчий дац-кх шу, значит, дац? Ну, дӀахаалаш, кху бусалбачу нахана шу оьшуш дац шуна. Нохчий бусалба нах боцучарна шу кху дуьнен чохь цхьаннена оьшур дац шуна. ДӀа а дахана лийрам ду вай Сирияхь, Афганистанехь, Иракехь, кхечанхьа, дӀа а дахана лийрам ду вай, уьш-м бохур бац вайх лата а, вайна гӀо дан а, шортта ахча а долуш, шортта герз а долуш Ӏаш болу нах. Суна-м ца шу хӀун нах ду, шу нохчий далахь, цхьа жимма кийрахь дог хир оьгӀазвахана а дац, кхара муха эр ду, суна геноцид деш, жуьгташ еш, палестинчийн геноцид дац, вайн геноцид деш хенахь. Цхьа а дош ца олуш Ӏийна ю. И нана йоккха Лига арабских государств ю шуна. Дукха хӀума ду цигахь, дукха хӀума ду. Цундела вай доцурш, и национализм яц шуна. Просто реальность ю и. Со националист вац, но это реальность. Дац-кх иштта мел чӀогӀа вайн лаа, ну, нет такого кху дуьнен чохь. Дар харц дуьне ду вара. Харц дуьне чохь вай илла-билла бара гӀуллакх ма ца хуьлий. Мы должны действовать так, как мы действуем. Вай нах байа а ца бойуш. Тоьар ма ду Сири, кху Европера хьала гулбелла, Кавказ центр, рупор йолуш. Вай Сири дӀа ма эгӀитара. Сийна цӀе яьлча санна Сири дӀа ца дахча, вот цигахь хӀинца Шама ю, хӀинца леш ду вай, ва сийна цӀе хӀинца цигахь Махьди вуш ву бохуш. И ма дара вайн лелийнарг. А хӀун хилар цунах? Эзаршкахь, бакъдала дацахь, Кадыровс боху, 5000 вийна боху вай цигахь, Кадыровс. Хьан до къамел и ду-кх. Ва 1000 вийна хилийтийша, оццал яккхий потеряш ма ю уьш. 1000 саг мел доглаш, хӀуманца бала болуш волу саг, 1000 саг, и мел чӀогӀа ницкъ бу. Уьш бац. Всё, убили их. ДӀабехара уьш, пылесос санна хьала гулбина. С Европы со всей дӀабигитара. Кавказ центр яра первый и кхайкхеш лелаш, один из первых. Шайла агентура яра кхузахь меттахь яра. ТӀаккха цхьацца берш кхузахь шаьш Ӏедал ду бохуш берш, биста ца хуьлуш Ӏад Ӏаш бара. Потихоньку бист хуьлуш берш хеш бацара, а чӀогӀа бист хуьлуш хало еш кӀезиг нах бара. Бан бара цхьацца берш, кхайкхамаш беш, цхьаъ а дуьйцуш, важа дуьйцуш. Нету этих людей, всё, байина уьш. Дала гӀазот къобал дойла церан, даггара шен Дела, шен дуьхьа цӀенна шен ара а ваьлла къахьеганчо. Вай къоман хӀун пайда хилла? Хьуний, Акраман, суний цунах хӀун пайда хилла? Вайна тӀехь тӀедогӀучу Ӏуран хӀун пайда хилла цунах? Цхьа а ца хилла-кх. Кхуза Гамбургехь Сирийра цхьа Ӏарбо вара. Цуьнца къамел деш, цо боху соьга, чохь ваьллина ша, нохчаш дӀа вигна. Пытать вина, къеза чохь ваьллира ша бу. ЧӀогӀа ву дара. Аса нохчий цига бахкар дика дара я гӀу дара аьлча? ЧӀогӀа ву дара. Нохчий цӀе а ца йитан дика. ФСБ-но дина дара иза, ГРУ-но дина дара иза. Цундела цхьа а цӀе а ца юьтуш, уггар вай боьха а гойтуш цигахь, боьха бех деш, цхьа уггар жестокаш а лелош. Цара хӀун дора гӀаскхаш? Вай дай а дой Нохчийчохь, вай паспорташ шайн ГРУ сотрудникашна дӀа а лой, паспорт, сурт хӀума тӀе а латоь, кечбан вуйзар, дӀавохуьйтара Сири. ИГИЛ юкъе боьлхура. Суьйли, нохчий, гӀалгӀай, там Ӏаьржа меш йолу гӀаскхий, вай бу бохуш. Цу юкъе цхьаъ-шиъ нохчий а тухий. Нохчий мотт Ӏамабой цхьа жиммал. Чу а тухий и, дӀабохуьйтара. А цара къезарш лелайора. ТӀаккха вай-м Ӏад а, сан хӀун бехк бу, ас дина хӀума дац олу вай. Хьан цӀарах болх беш хилча, ахь кхин хӀума дан а ца деза. Всё, ахь хӀума ца дой, хӀума ца дан йиш ю, хьо трогать ца веш хенахь. Хьо трогать веш цхьаъ дан ма дезий ахь, хьайн цӀе бех ца яйта. Иштта бегӀийна вай цӀа, Сиричу вайн баркалла ца элара шуна. Сирехь тӀемаш бинарш, шаьш тӀемаш бина бохуш лелаш бац шуна. Юха цигара хьабаьхча кхузара Ӏедало преследовать бира шуна уьш. ХӀунда аьлча кхузара Ӏедал, Европа Ӏедал боху ас, Америка ца боху шуна ас. Европа Ӏедал, аца Башар Асадан поддержка йина, и шадерг кийга а дина, и цига дӀабаханарш юха баьхкачу хенахь преследовать бора-кх, хьо хӀунда ваханийра цига? Хьо ИГИЛ юкъехь вара. А хьо цига ваханчу хенахь, гӀаскхаш информаци хьа а оьций, тхойгахь ю шуна, шайнаш Ӏадбуьту шаьш бахийтина болу сотрудникаш буй, вайнаш бу бохуш, дӀабахийтинарш. А кхузара дӀавахана волу простой независимый нохчи кӀанта, кхузара Ӏедале хьа а дахьий, охьадуьллу, кхана гӀуллакх динарш хуьлуш, террорист ма вуй, ю ИГИЛ юкъехь вара олий, шадерг кечъян дой. А ИГИЛ запрещён, всё, всё, давай, тюрьма. Хийла чу воьллина шуна, хийла депорт йина шуна кхуза. Иштта хьавеана кехаташ доцуш лелларг вуй кхуза. Хийла вийна шуна цига дӀаваханарг. Ма дайта вай использовать, ма леладайта и хӀумаш. Вай уже даккхий нах ма ду вай, уже дуккха опыт йолуш, украинчун хьекъал луш Ӏаш нах ма ду вай, кхета а кхеташ дуккха хӀуманах. Ма ледайта вай. Ма ледайта цара юьйцуш йолу хабарш, дин дуьйцу, дин царний кху дуьнен чохь дукхаза нах использовать бина. Дин дац цу хӀуманна бехке, тем более вай дин, вай бусалба дин. Цуьнан дац. Адамаш ду и дин использовать деш верг. Удугов Мовладеса тӀом болуш хенахь, Березовскийчуьнгара ахчанаш хьаийдеш. Березовскийчуьнгара запись ю-кх чохь. Шуна 2 миллион, а миллион, цхьа хӀун яа дина, часов боху цо, цхьа хӀун яа хьа ца елла, вукху лой, ца лой боху. Закаевси, Удуговси, цаьргара и ахчанаш ийдеш. Жуьгти ву-кх иза, цул цара хьаюьйцучу идеология, цул вон саг хила вийш вац цхьаъ. Россия, Дагестан чу, Россия чу тӀелатабоьлхуш хенахь, цхьаццаболчара вай комбайнаш ебо, вай комбайнаш йийр яц, вай 21 веке первый тӀелетар ду гӀаскхашна аьлла, первый, короче, Турция хаьккхина дӀавахара. Цхьаммо жоп доьхуш дац цуьнгара. ТӀаккха цул тӀаьхьа охьахиъна и религиозный, цу хенахь Дудаев волуш, Докк волуш, Масхадов волуш, президенташ болуш, авторитет йолуш цу сайтех тешар, со тешар цу сайто лелош дерг дуьйцург. Ну, в итоге цара лелош дерг вайн полностью вред хилар цунах. Религиозный тӀе а дирзина. Война до судного дня боху. Бен хьайна лаахь, хьо иштта чӀогӀа къона а ву, майра а ву, вала лаьа. Пожалуйста, цхьа хӀума ца бу. Аса жима Нохчийчуьра ара а валий бен. 170 километр бен яцара егӀала. Иза вообще цхьана сахьтехь дӀаваха машен, шина сахьтехь некъ бан машен меттиг бацара иза. Вот цу чохь а ца беш, жима ю территория, да, вай хьай Афганистане, ву кхечанхьа, кхечанхьа, ну, кхайкха а ца кхойкхуш, вай къам ӀегӀа а ца деш, ле а ца деш. Турция дӀа а вахана, цигахь а ца Ӏаш, вилличохь. Хьай, да, вай, Ӏай тӀом беш, окоп чуьра, со кхуза окопехь ву, хьан тӀедуьйла бохуш, иштта кхайкхам бе? ТӀаме кхойкхуш, нах бала кхойкхуш. Война до судного дня боху, цкъа а дӀабер бац боху ду и тӀом. Цкъа а дӀабер бац. Судный день тӀекхаччалц, къематде тӀекхаччалц. ТӀаккха вай Нохчийчохь ма хилийтийша и къематде тӀекхаччалц и тӀом. Кхечанхьа байша и тӀом. Шайна иштта чӀогӀа ца бича шаьш межда. Нах кхайкха а ца кхойкхуш, шаьш дӀа а гӀой, шаьш кхета а кхетий. Цунах цхьа пропаганда а еш. Кхин верг ве а вийна, кхин верг кхера а вина, кхин верг чу а воьллина. ХӀорш биса а бисина, акхара пропаганда а еш, вай инструмент йина, вайх иштта использовать еш, буьйна жӀов йина, отвёртка ю использовать еш. Шайн луъучу аьлла. Вай борьба национально-освободительная борьба ю. Только вот эти 170 километров в длину, там 150, 120, 160 километров в ширину. И всё, кхин хӀума яц. Кхин цхьа а территори яц вай къуьйсург. Пока. И хӀума тахана вай ара а дойла, и хӀума вайга далуш ца хилча, до судного дня боху ду. Цкъа а толам хир бац боху ду-кх. Цкъа а толам хир бац. О, муха тӀаккха? Цкъа а толам хуьлуш ца хилча тӀаккха зачем? Ялсамане вала лаьа хьуна? Пожалуйста, кхечу нах ву кхузахь ца беш. И всё, кхин хӀума ца боху вай. Иштта хӀума ду хьуна, Акраман. ХӀара дӀадийца волавелча юкъера хьаэхуш кхаьрга кусокаш иштта эларий, Далла дуьхьал вуй, хӀун яхь динарг вуй. ХӀара нах хезаш бац, гуш бац, я гина бац. Со 4 шо ду хӀара гӀант лардеш Ӏаш волу, кху меттиг охьахиъна. Суна гиний хезний нах бац, со ФСБшник вуй, со бусалба ваций, со хӀара вуй бохуш Ӏаш берш. Шу мичахь дара хаттар ду-кх сан шуьга? Шу мичахь дара? Цхьана хенахь клад йинарш хир ду шуна юкъехь, клад ца йинарш дог диллинарш хир ду. Ну, хӀинца мичахь ду шу? Вай хӀаллакдеш ма дара. Дац. ТӀаккха цундела Ӏа тӀе хьалха хилла йолу заслугаш, да, они считаются, цхьа а къамел дац, предатель ца ваьлла, шен заслугаш йолуш. Но ничего не закончилось. ХӀинца бен долуш дац. Новая история дика ду, цкъа а дӀа ца йолу история. История никогда не заканчивается. Массо а вай, массарна а хуьлу вайн Дела реза. Акраман. Цхьа джихади кхайкхам беш болу наха тӀом беш я цара бина олуш ца хеза суна. Суна-м ца хеза. И джихади кхайкхинарш барий, вай Нохчийчохь и тӀом болабелча. ХӀинца Украинехь Кадыровара джихади кхойкхуш бу-кх уьш, охьахевшина. Гина-кх шуна. ХӀинца со вай гӀаьскхий, нохчий цхьаъш ду, вай цхьаьна тӀом бан беза, вай цхьаьна хӀун яхь дина, сатана победить ван веза бохуш Ӏаш бу-кх уьш. И милори хитана я вара иза, милори иза цхьа нах бу-кх цхьа, шалташ хьаладохуш, цхьаъ вара масхарда волуш, тур хьаладоккхуш, хӀинца Кадыровн юххе Ӏаш бу и шаберш а. Уьш вайца бала болуш нах бац. Ладно, давайте дальше. В интернете он воюет до судного дня, да? Не, Даллехьа со кхета, заблуждение хуьлу, ошибка хуьлу, кхин а хуьлу, хьаьнца ца хуьлу, массаьрца а хуьлу, юкъахь волуш. Не ошибается тот, кто ничего не делает, олу. Цхьа хӀума деш верг гӀалат долу. ТӀаккха дохко вала, дӀахийца хьайн мнение, объяснить де, хьовсийша, ас динийра хӀара, соьгара хӀара даьллийра. ТӀаккха другой разговор, тӀаккха можно разговаривать. А цхьа хӀума доцуш санна, дац, как будто и воцуш санна иза. Цо къайладаьлла. Спецслужбашна вайна ца хиъчахьана, мега цунна. Спецслужбашна хиъча, хьанна хиъча, мегаш ду ша, всё, он дальше работает. Ага. Цунна гӀуллакх хир дац. Валлахь, биллахь хир дац. Дала мукъалахь. Так, давайте. Комментарий шуьйш вай YouTube чуьра. Так, так, так. Вайна вай вовшех карор ду, оьрсийша цхьа жимма а вовшех хир даьхьна вай, Дела диканиг хир ду, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, свободный гражданин. Многие просили, кричали, не ехать ни в Сирию, никуда, не послушались. Валлахь, многие, суна ца гина многие, чем бамбар, мохь бетташ, къамел деш, чӀогӀа кӀезиг бара-кх. ТӀаккха вай цхьа ресурс яцара вай. Доносить дан. Так, Палестина — внутреннее дело Израиля. Абсолютно верно, Чечня не Россия. Ас и эр долуш ву-кх со, сайга любой хьан хаьттинчуьнга. Палестина — внутреннее дело Израиля. Израиль ша къастийр ду палестинцаш дерг. Вай бала болуш хӀума дац и. Какой привет, такой ответ хуьлуьйтур ду вай царна. А то цхьа кийрахь дог доцуш болу нах санна. Даьга вай ловзадайта. Так. Кхаьга вай использовать дайта. Россия внутренние дела Китая, во. Так. Потом из-за тех, кто уехал в Сирию, до сих пор страдают, да. Чем это достаточно много, учитывая, что в Чечне живёт около 800 тысяч человек? Вайн вай вовший курорт, так, это я читал. Так. Дера деза нохчий эвх, сам ца довлахь, ву паллам бора. Нет, я не смотрел на чеченской партии. Не смотрел. Суна ахь ца хета тех, кто умер за Сирию, ИГИЛ бохучарех, валлахӀи, биллахӀи, ца хета бо Моцарту. Моцарт, хьуна эхь ца хета, хьуна царна всё равно ду, бакъдерг дийцича, вайшинна царна эхь хета, ца хета. Но цхьа хӀума ду, вай къахета деза, вайх къахетаме хила деза вай. Тахана Ӏеха а вина, ле а вина, цу чу, дӀа чу кхоьссича, жима саг 20 шо кхаьчча волу, 18 шо кхаьчча волу, 25 шо кхаьчча волу жима сага, цуьнан хьекъал дац. Вай разбить дина, постгеноцидный ду вай. ТӀаккха цига цхьаммо дӀавахча, вай дуьхьал дойла, вот, уж радикалаш бу. Бу царна юкъахь радикалаш. Ну, дуккха а берш дог сагатдеш, бала болуш нах бу уьш. Просто они не знают, как действовать, они не знают правильный путь. ДӀаяла еза и правильный путь. Кхетий шу? Вай эха ца деза. Нисвийна, дӀаваьлла, но конкурент дӀаваьлла боху. И хӀума дац вайгахь хила дезаш дерг. Бац уьш конкуренташ. Уьш вай накъостий бу, уьш вай къоман нах бу уьш. Вай нах бу уьш. Кхетий шу? Цундела цхьацца берш хӀума лачкъа а бахана, жоьлгалда а бахана, хьал цӀенош дуй, ахча дуй, хӀара дуй, хӀун яра церан, трофеях цхьа олура цара, и трофей яккха а бахана, ишттанаш а хилла цу юкъе. Но дог цӀена шеца цхьа, Делла, Асадо лелош дерг буьйгӀал ю, харцо ю, адамаш дойуш ду. ТӀаккха цигахь вовшахкхеташ нохчий бу, гӀаьскхаш ма долийрий. Дуьххьара суна гинарг хезнарг Джохар Дудаев отряд ду цигахь бохуш. Цхьа недостроенный сирийчий хуьлура, кхин блокаш ян дина, иштта цӀенош хуьлура, иштта чекхдовла лаза долуш, просто коробка. Цу коробки чохь дӀасауьйтуш, Аллаху акбар бохуш, Джохар Дудаев бохуш, иштта дӀасауьйтуш, кхин герз тухуш дац, кхин хӀара ду аьлла, тӀом бац цига буьйцуш. Иштта постанова а йина, цхьа сурт а хӀоттийна. ХӀинца Пригожина муха лелий, шайна обстрел йиний, хӀара диний бохуш, Ӏемма бу уьш. И всё, тӀаккха Делла, нохчийца Украине муха бахара? Делла вай цхьа аьтту хир бацара теша цхьа, хӀара чӀал эскар хир дара, ахча хир дара, опыт хир яра, Ӏемар бара нах аьлла. Ишттанаш бахара цигахь, дуьххьара иштта заманить дира вай. И поддакивать деш вай средства массовой информации яра. Вай средства массовой информации. А уьш вай нах бу. Суна санна уьш луьйш цхьаннена бац шуна. И хӀунда аьлча церан хьалхабойлаш ФСБшникаш бу. И дукхахберш хьалхабойлаш бу, и дин дуьйцуш берш. Церан ФСБшникаш бу кху Европе, интернет чохь уьш дуьйцуш Ӏаш берш буй, Турция, Россия, охойшна Ӏаш берш. ТӀаккха со церан главный враг ву, один из главных враг ву со. ТӀаккха со йиш яра, со оьгӀаз вахана, шайга буьйху хӀума ю, иза важа аьлла царна охьа. Со бусалба саг ву. Со сайн нохчийн къоман кхеташ ву, использовать деш, ловзеш дуй сайн къам. Цундела со кхета. Да, лично со оскорбить вича ас юха и сайн сий тӀе ас кхуьйдитар вац, но суна хаьа, что вай уьш спасти бича, уьш вай цу юкъера хьабаьхча, дин юкъера бохуш бац уьш, гӀаьскхи когтеш ю, церан юкъера хьабаха безаш бу уьш. Кхузахь сеть ю целый болх беш, дац? И хӀума леладеш, и болх хьабеш. Ладно. Къахетаме хила деза вай вовшенца. Ловзо веза бохург дац шуна. Ловзо ца веза, закон ларде са ца веза, но къахетаме хила деза вовшенца. Кхета а веза. Так, на самом деле Палестина не государство, это созданное КГБшниками название из арабов против Израиля. Да, территорию, не государство ю палестинский, автономию, а национальность яц палестинский национальность. Есть иорданские арабы, есть афганские, египетские, сирийские. ХӀорша Сирийра, Иорданийра, Египтера Ӏарбой бу цигахь Ӏаш берш. И территория олу Палестина. И всё. Евреи, арабы, родственники сами разберутся без нас. Бо Асланбекс. Так. Если иметь какой-то ум, немножко раскрыть мозгами, любой член мог бы понять, что арабы имеют десятки государств и полмиллиарда населения. Если они бы что-то предприняли бы за пару дней, помогли бы сирийцам. Адам дика яц боху хӀун ду. Так, суьйга боху. Совершенно верно, чем. Ӏарбой 1 миллиард, 2 миллиард население ю, бусалба нах, 1 миллиард, 2 миллиард. 600 миллионов Ӏарбой бу. Цаьрца ца деш дерг, тахана бекъа а белла Ӏаш бу, вай иштта чӀогӀа шай вай бусалба объединиться хӀунда ца до цара? Разные государства хӀунда ю? Йоккха политика ю хӀара. И вайна ца хаьа, хуучуьнга хатта деза, пальца кегабеш. Ай провокаторш буй, дин дуьйцуш, тӀаме дӀабохуьйтуш, Кавказ центр санна берш, уьш совцо беза, я совца беза шаьш, я дохко бовла беза уьш шаьш лелийначу нах. Тхо бусалба дуй, тхо чӀогӀа дуй, тӀаккха шу бусалба, тхо ца хуьлу бусалба тӀаккха. Тхан ийман шу чул а гӀийла хиларх, тхо бусалбачу дин чуьра арадовла, например, боху ас. Может, лицемераш бу шуна юкъахь а. Нийса ду-кх, СС, хьуна хета а деза-кх, хьайн къам хета деза-кх хьуна. Ассаламу алейкум, Аслан, к тебе просьба вступить в Демократическую партию Ичкерии. ЧДП боху, Али? Ю, ю, Демократическая партия, новый цхьа хӀума ца йиллина аша? Баварию, Норвегию со школы учат, так, уже ас йийшина, Аслан, церан бусалба вежарий американский базнаш. Аслан, церан бусалба вежарий американский базнашна Ӏаш бу, ца хаьа цунна. Хаьа хьуна, хаьа хьуна, иштта массарна хууш дара иза. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, сан лераме вежарий, йижарий. Аслан, хӀун ду цига, Аллах атта бойла вай, я уважаю тебя. Ва алейкум ассалам, Асланбек, Дела реза хуьйла. ХӀума дац, кхузахь шадерг дика ду. Жеки Чан, марша вогӀийла, ва алейкум салам. Хьуна кхин хӀун оьшу боху оцо? И хӀума ду, юкъадаьккхина дац, хьуна кхин хӀун оьшу, хьуна кхин хӀун оьшу бохуш. И дийцара шайн цхьаъ хир ду-кх аш. Да, трактор тӀера кхайкхам беш самукъа долуш вара. Так. Ва алейкум ассалам, ойла ца еш хӀума олу ша цӀена волуш санна. Мила ву теша ахь вуьцург, Адель? Хьо шариат ца хоржуш, ахь демократи хаьржинехь, хьо бусалба вац боху Амир Чечен. Ахь шариат ца хаьржинехь, ахь демократи хаьржинехь, хьо бусалба вац боху Амир Чечен. Хьо неграмотный ву хьо, Амир, хьуна ца хаьа, демократи бохург къомо хоржу бохург ду. Вай нохчий всегда хилла къомо хоржуш. Решало большинство. Кхетий, ара а долий къомо, шаьш харжам беш хилла. ТӀаккха тхо бусалба ца хилла аьлла гӀерта хьо. Мегар ду тӀаккха, ахь хьайн бусалба динера со араваккха, ас хьо нохчий юкъера хьо хьо волу, ас ца воккху хьуна, хьо хьо волу ара. ХӀунда аьлча нохчий всегда при демократии баьхна хьуна. Демократас, народовластие бохург ду хьуна. А бохург, хьал Саудовский Аравера цхьана моллиг дӀа а лой, цуьнга управлять дайта вай бохург ду. Цунах гӀуллакх хир дац. Цунах гӀуллакх хир дац. Аса мел шу дуьхьа блогер болх бо. 19-й годехь йиллира моьтту ю-кх со сан канал. Аса дӀа ма ву. 19-й дара бохуш ву-кх со. Аса канал хьайиллина, он 15 января 19 года зарегистрировать йина ю-кх. 15 января 19 года. 4 шо, 8 шо. Но ас где-то мартехь йина моьтту суна дуьххьара видео. Чу йиллира ас. Джамбетов троллить веш олу цара иза, Аслан, шуна кхин хӀун оьшу? Гина суна, Хьамзат. Ца олу, аса а тидам бина иза. Джамбетов раскручивать веш олуш ду и. Цуьнан и хӀума дуьтуш, цунах медийный фигура еш бу уьш. ТӀаккха цхьа каналаш ду оцу TikTok чохь, ас тидам бина. Джамбетовн цхьа гӀой дош яздо, ну цо мел аьлларг чу кхуссуш ду. Кто такой Джамбетов? Селхана вай ца хилла гӀазкхаша дехьаваьлла-кх иза. Всё. Цу меттехь цуьнца дерг уже всё, не существует Джамбетова. Ой, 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 чу я. Причём, как бы, гӀо хӀума олуш. Но главное, чтобы он на плаву был, постоянно на слуху. Цундела дуьйцуш ду цара, кхин хӀун оьшу, кхин хӀун оьшу, чу дуьллуш ду и, цунах медийный фигура еш ю. А медийный фигуралла и хӀунда веш ву иза? Потому что иза цу Украинехь гӀарчӀа ямартло йина хьавеана саг ву, и цигахь тӀемаш беш болу нах буй, вайнаш. Царна ямартло йина хьавеана саг ву иза. Он оттуда пришёл, и теперь его нужно поддерживать. Вукхарех тешам байта. И чӀогӀа хитрый хӀума ду кхара лелош дерг. Ткъа чу а боху, хьуна кхин хӀун оьшу, кхин хӀун оьшу. Заодно, может, я куплюсь боху, хир ду церан иза. Суна цхьаъ елча, со дӀасоцур вара тийша боху. Ну, больше суна цара и дийцара, и Джамбетов постоянно на виду витар. Украинехь Бандера шен позывной йолуш, хӀара долуш, важа долуш, лела хьавеана саг ву аьлла. Иштта лелош ду аьлла хета суна цара лелош дерг. И яздеш берш, цкъа а кху чу комментарий яздеш а бац, чу а бовлу кхин хӀун оьшу олу яздо. ТӀаккха раз, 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 раз аьлла яздеш хилча, тӀаккха возникает вопрос, вон одно и то же, юха-юха разный никаш яздеш хилча, что-то тут не так олу хета. Иштта хета суна. Так. Ты понимаешь, что численность чеченцев занижали в СССР? Сейчас в Дагестане та же фишка, там чеченцев по 300 тысяч, а Дагестан пишет около 100 тысяч. Это Самур, он говорит. Так, а вам не жалко, как евреи издеваются над палестинцами? Или это всё неправда? Интересно ваше мнение. Сан мнение, ас бӀай масийттаза аьлла, суна массо а сагах хета, издеваться деш волу любой, суна еврей боху ца хаьа, суна полицейский, ши военныйчаьрга до иза. Ну, суна Палестина внутреннее дело Израиля хета. А луьйш преступление еш валахь, массара жоп дала деза. И жуьгти валахь дала деза цо, и нохчи валахь дала деза цо. Цо бехк боцуш саг хьийзеш валахь. Цхьа а разница яц цу тӀе. Но это Израиль. А Израиль сам у себя решает. Реза вац хьо, соьгара сомнение ца хоьцуш, кхеле гӀой заявление ло Израилан. Хьажал иштта обижать дина. А дукха ерг аьшпаш бу цара гойтуш берг цу чохь. ГӀаскхаша еш вайн гуш ду Украинехь, вай цӀа лелийнарг пропаганда. Иштта пропаганда ю еш. Дукха хӀума аьшпаш бу. Дукха хӀума. Уже давно Палестин бизнес ю уже. Проект ю иза, дуй. Так. Бакъ лоь, Аслан, Дела реза, Хьамзат. Вай цӀа дезаш къинхетам хир бац вай. Я, Шевченко тоже сильно занижал количество чеченцев. Самури так, грузин, так. Внутреннее дело Израиля. Вопреки всему. ХӀара хир ву, вопреки всему боху. Зуда йора. Конечно, ай ца гӀетон. Внутреннее дело Израиля ца гӀетон. Как обычно, русский мир. ХӀара мила ву теша, как обычно, русский мир. Русский мир аьлла чу а кхоьссина, про чеченов цхьа аьлла гӀерташ волу вуй. Дела. Что значит оккупировали Палестину? И все оставили их один, как нас. Ца хета дера. Аяр хьуна Ӏай хӀун дуьйцу а ца хаьа, вопреки всему кӀур буьйцуш ю хьо. Вопреки всему просто. Дуй, здравому смыслу, логике полностью кӀур буьйцуш ю хьо. Как их оставили, если им в год по миллиарду выделяется? Как их оставили, если Лига арабских государств, там ООН и заседание делает по этому поводу? Как их оставили, если им постоянно оружие поставляют, начиная от России, заканчивая всеми арабскими странами? А дийца хӀун дуьйцу вообще? Хьо вообще айх теме юй, ай юй дуьйцуш долу хӀуман? Весь мир молчал, их убивают. Их никто не убивает. Чеченцев убивали, а твои палестинцы приехали и сказали, в дёсна поцеловались с Путиным, с Ельциным, Ясир Арафат. А потом приехал Халид Машаль и сказал: «Внутреннее дело России». Израиль, я говорю, Палестина — внутреннее дело Израиля. Тоьаш дуй шуна? Сан и ответ ду-кх шуна. Шен луъург шен государствехь. Да, царна нарушение йой, ас первый кхайкхийр ду-кх иза. Внутреннее дело, обижают внутри страны своих граждан аьлла. Ас кхайкхийр ду-кх иза. Но это внутреннее дело Израиля. Всё. Цу тӀехь точка бу шуна. Ассаламу алейкум, Асан. Насчёт Пригожин дийца, что они там затеяли? Манга, ас в начале стрима дийцани уже. YouTube чохь реалити сан канал ду. Цу чохь в самом начале. Даже дика хьагӀийр ву ас иза. Цуьнга хьажа, юха-юха дуьйцур дацара ас. Хьо нохчи юй, вопреки всему, нохчи маттахь язъеш ма ю. Хьо нохчи къомаца бала болуш юй хьо. ТӀаккха цара внутреннее дело Израиля бохуш хилча, хьуна внутреннее дело России, Чечня бохуш хилча, внутреннее дело Израиля аьлла вай хӀунда ца мега? Асан, салам алейкум. Вот слушаю тебя, сан даггара дуьйцу ахь шадерг без исключения, Дала аьтто бойла. Дела реза хуьлда, гуно. Палестина — внутреннее дело Израиля, как Ясир Арафат сказал, что Чечня — внутреннее дело России, Ичкерия навсегда. Да, только не Ясир Арафат сказал, а цо аьлла хила мега иза, и Халид Машаль бохуш вара церан. Дала сагӀа йойла, Асланбек. Законно избранный, дуьнено наблюдательш болуш, голосовать дина хаьржина, честно выбора хаьржина Халид Машаль вара шуна. Ясир Арафат там террорист вуй, туда-сюда бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцура. Иза вара кхеран, гӀаьскхи террорист вара иза, дац? ГӀаьскхи террорист вара иза. Церан кара хьа а баьккхина, Халид Машаль Москва веана Путинга: «Чечня — внутреннее дело России», элира. Всё. Кхийтира шу? Цу меттехь точка хӀоьттира вай цунна, хӀоттира вай. Так, полностью согласен с вами, Асан. Палестина — внутреннее дело Израиля. Да? Асан, ну когда же мы будем делить наши деньги? Не знаю, как твои, но я свои сам как-нибудь. Я не говорю, что говорили, что Чечня — это внутреннее дело. Я не говорю, что говорили. Я говорю, что так они говорили. И всё, так, внутреннее дело Израиля хила ца мега иза. Он ему, Ельцину, ЛБшник оба, а? Да. Да, да, типа, родной мой, бохуш, да, да. Так. Так. Сколько палестинцев приехало к нам на помощь или что и чем они помогли, боху. Совершенно верно. Помощь-м, тӀом бан сага вогӀур вацара уьш. Просто в ООНе находится очень мощное лобби арабских стран. Они за Палестину давят, просто Германия ю конкретно Палестину поддерживает. Кхузахь бу-кх дукха за Палестину. Просто дош ца, трибун ца лур-кх цара вайн. Трибун просто дистхила, дош ала, вай Ӏедал дуй, вай представительш, дуьнене кхайкхадан. Вайн трибунера бац-кх уьш, ахча даларе, герз даларе, вай дуьйцур дац шуна, дош дала просто. Да, простые люди нас поддерживали, помогали. Но что решают простые люди в этом мире? Ничего. У меня нет деньги, все деньги у вас. Соьгахь хӀума яц, со ахьа елла. Почему миллионный после геноцидной силы истощенный мой народ должен кому-то помочь? Боху шуьга, Ичкерия навсегда. Так, давайте дальше. Шишани ба гӀулвеллера. Мила вуьйш теша? Чем Гонконг это город-страна, с каких пор Ичкерия стала городом-страной? Так, вы тут о чём? Да я очень до костей мозга чеченка, извини, конечно, я не политик. Ну, политик яц ахь, политик хӀунда юьйцу ахь тӀаккха? А? Политик ма ю ахь юьйцург. Израиль чу а еана, Израили, Палестини, хӀари, важи бохуш къамел деш ю. Хьан хӀун бала бу Палестиница, хьан хӀун бала бу Израилица? Хьайн Нохчийчу ойла е, и всё, кхин цхьа а хӀума ма дац, тем более политик яц цо. ТӀаккха хьайн Нохчийчуьра ара а яьлла дийццал, хьайн хӀун хууш ца хилча, хьайн Нохчийчуьрниг мукъана дийца. А Нохчийчуьрниг хӀунда ца дуьйцу аш? Уйгурш хӀунда ца буьйцу аш? Китайш сотнями тысяч бусалба динах отказаться ди, коммунистический парти хьаэца бохуш, лиш уьш хӀунда ца хьахабо аш? И дера ца хьахабо, Китае гӀазкхий доттагӀий болу дела, гӀазкхаша и пропаганда чу ца етта дела. И хьан ца лоцу аш? Цхьацца, хӀунда аьлча непосредственно и сигналаш дӀахуьйцуш верг вуй, иза царна тӀе болх беш ву. Цо ца хуьйцу и сигналаш информационный. Всё, и на этом стоит, всё, молчит. И ду ша дерг а, тӀе хууш доцург Ӏад е. Валлахи, я очень болею за уйгуров. Вот уйгурш бийцан тӀаккха, вопреки всему. Так. Арабы халифат развалили, халифа убили. Что можно от них ждать хорошего? Думаю, нечего, так как они стали женственными, продажными. Бехк нохчий. Ну, арабы и создали этот халифат. Так что справедливости ради надо признать, сами создали, сами развалили. А развалили его на самом деле, последний халифат или империю эту, османы, которые стали во главе много веков, несколько веков были во главе, а потом развалили его фактически. Поэтому Ӏарбоши бехк бу аьлла ца хета суна. Любая империя, она рушится. Праведные халифы олу. Праведные халифы. Виъ ву уьш, кхоъ ву уьш праведный халиф. А цул тӀаьхьа берш муьлш бу тӀаккха? Значит, неправедный халифаш бу-кх уьш, просто халифаш бу-кх уьш. Буй? Вот кхо-виъ халиф дӀаваьллачул тӀаьхьа, праведный халиф дӀаваьллачул, цул тӀаьхьа бардак ю-кх, обычная империя ю-кх иза. Да, цу юкъа бусалба нах, цӀена нах шабеш хилла, ну, в конце концов, лакхара дӀадоладелла, королиш тӀера, цариш тӀера дӀадоладелла, утопали в роскоши и в разврате. Шайн тароний, шайн буьзана хьера а бойла. Праведные боху ас, праведные бара ас. Ма дукха правильные ца бара ас, праведные. Так. Ладно, вежарий, ас сайн стрим дӀаерзайо, цхьа йижарий, вежарий, дӀаерзайо ас сайн стрим. Оха тӀехь дӀаерзайо ас. Кхана Дала мукъалахь гӀаьскхи маттахь вай стример ю. Дуьйцур ду-кх вай, цхьа жимма дика подготовиться а дина, Пригожину лелош дерг, украинский ГУРу лелош дерг, Подоляку лелош дерг, Арестовичу лелош дерг. Вай Дала мукъалахь кхана дуьйцур ду-кх вайга, вайна хуучу агӀо. Мегар ду тӀаккха, массарна а, массеран а буьйса декъала а йойла, шадерг Ичкери хир ду, шадерг дика хир ду. Ӏадика йойла.